Zoo siab cov phooj ywg sawv daws, zoo siab uas hnub no muaj caij muaj nyoog kuv tau tuaj ntsib nej ib pliag nyob rau saum huab saum cua no, yog ib yam uas zoo siab kawg nkaus. Yog li ntawd zoo siab txais tos nej sawv daws los mus koom nrog kuv hnub no. Hnub no kuv yuav coj ib yam tshuaj uas hais txog ntawm peb Hmoob tus tshuaj mob plawv uas zoo kawg nkaus coj tuaj tham qhia rau tsoom Hmoob sawv daws txuas ntxiv ua kev paub rau hnub no mus ntxiv thiab. Yog li ntawd thov caw thiab txais tos nej los mus koom nrog kuv thaum pib los txog thaum xaus, thiab ua ntej peb yuav los mus tham txog tus tshuaj mob plawv no, yog nej leej twg yog tus thawj thawj zaug tuaj txog rau ntawm tshooj YouTube no, thov nej pab nias lub taub teg lossis nias lub đăng ký rau kuv tshooj YouTube. Thaum kuv muaj zaj tshiab nej thiaj li yuav pom mog cov phooj ywg. Yog li ntawd kuv kuj xav hais tias yuav tsis tham tej dej tshuaj no tso rau saum huab saum cua, tiam sis lub hnub lub caij lub nyoog ib hnub dhau lawm zuj zus, ib xyoos yus laus lawm zuj zus, tsis paub hais tias xyov tes yus yuav nyob txog hnub twg. Yog li ntawd kuv thiaj txiav txim siab los muab tej tshuaj uas kuv paub los mus tham rau saum huab saum cua rau tej me tub me nyuam, rau peb tsoom Hmoob sawv daws ho tau kawm ua kev paub txuas ntxiv rau yav tom ntej. Yog li ntawd tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej leej twg xav kawm lossis xav khaws kuv yam dej tshuaj no coj mus siv pab rau tsev neeg lossis lub cuab lub yig tej kwv tij neej tsa tom ntej, thov caw koj los koom nrog kuv thaum pib mus txog thaum xaus kom koj paub meej thiab tseeb txog tus dej tshuaj no, es koj coj mus siv thiaj yuav txais txiaj ntsig zoo rau ntawm koj tus kheej thiab tsev neeg mog tsoom phooj ywg. Yog li ntawd ntawm no lawm tod kuv yuav los mus tham txog yam dej tshuaj uas yog kho rau peb Hmoob lossis tib neeg tus mob plawv. Tus mob plawv, thaum koj muaj tus mob plawv lawm ua rau koj mus kev nce toj txog siav mus tsis taus tsaug ceg. Thiab thaum koj muaj tus mob plawv lawm, thaum koj mus ua nra hnyav thiab mus kev nce toj yuav ua rau koj txog siav koj lub plawv dhia ceev. Yog koj siv zog mus lossis yuam koj tus kheej mus, yuav ua rau koj qhov muag daj, koj pob ntseg nrov thiab koj tsaus muag. Yog li ntawd thaum peb xeeb muaj yam mob li no rau hauv peb lub nrog cev, thaum ntawd yog peb lub plawv tsis muaj zog lossis peb lub plawv twb xeeb muaj mob lawm. Yog li ntawd ua ntej peb yuav los mus muab tej dej tshuaj los mus kho rau peb cev nqaij daim tawv, ces nej ua tib zoo mloog es nej thiaj yuav paub tej dej tshuaj meej mog. Yam thib ib ntawm no tsis paub hais tias nej hu li cas vim peb Hmoob ces tej nroj tsuag lossis tej dej tshuaj no nyias hu lawm nyias ib yam. Tiam sis ntawm peb no ces tej laus pheej qhia hais tias tus tshuaj tsis muaj txha. Tus tshuaj tsis muaj txha no nws nyiam nyob rau tej kwj ha, tej qhov chaw txias. Txuas ntxiv yam thib ob no tsis paub xyov tes peb ib leeg nyob ib lub teb chaws nej ho hu li cas, tiam sis ntawm peb ces peb hu ua tus tshuaj mob plawv. Tus tshuaj mob plawv no nws tsis yog tshuaj qus, nws yog ib tug tshuaj nyeg uas peb cog los mus xwb. Yog li ntawd nej yuav tsum tau ua tib zoo saib kom meej meej tseeb tseeb kom nws yog tsob no. Tsob no nws cov nplooj thooj li nplooj raws, cov nplooj nws tsis du heev, tus cag nws ntug ib yam li tej qos ntoo. Ho txuas ntxiv rau yam thib peb, yam thib peb ces thov kev zam txim ntau uas kuv npaj tsis tau los tso rau ntawm no rau peb tsoom phooj ywg lossis tsoom Hmoob sawv daws tau saib. Tiam sis kuv ntseeg hais tias kuv tham xwb ces peb tsoom Hmoob sawv daws yuav paub lawm. Yog hais tias nej leej twg ho tsis paub no los ho sau ntawv rau hauv qab zaj video no es kuv mam li ho mus muab los mus rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau saib tau paub. Tus thib peb txuas ntxiv los mus tim rau ob tug ua ntej yog tus kos qeej. Peb Hmoob hu ua tus kos qeej, ib nrab hu ua kav qeej lossis kos qeej. Thiab yam txuas ntxiv nws yog av na. Cov av no yog cov av vuas. Tsis paub hais tias peb Hmoob nej ib txhia nej hu li cas na, tiam sis yog cov av uas lawv muab mais ua lossis muab tshuab luam tau ua tej lub tej lub es lawv twb coj mus los hlawv siav siav lawv es lawv coj los mus puab ua vaj ua tsev ko. Ces peb muab plaub yam no coj los mus sib tim ua ke na. Yog nej leej twg yuav xav siv cov dej tshuaj no, thov nej ua tib zoo mloog ntawm no lawm tos kuv yuav tham txog qhov kev siv rau peb sawv daws. Qhov kev siv nws yog li no. Thaum koj mus muab tus tshuaj tsis muaj txha, koj yuav tsum mus rho peb lub hauv paus lossis peb tug, thiab koj muab cov nplooj tu pov tseg mus. Thiab thaum koj mus muab rau yam thib ob uas yog tus tshuaj mob plawv, koj yuav tsum mus rho peb lub hauv paus, yog tias muaj. Yog tias tsis muaj, koj yuav tsum mus khawb peb tug cag cov uas ntug ntug, zoo li puag ta kuv twb hais los mus lawm. Ho hais txog ntawm tus ko qeej, thaum peb mus muab tus ko qeej, peb tsis txhob mus txiav yav saud lossis khawb yuav cov cag, tiam sis peb khawb, peb yuav lub nco lossis tus lub nco ko qeej uas nws qhov pib ntug kiag ntawm cov cag tuaj mus, ces peb yuav ib qho me me ntev li tus ntiv tes uas qhov ntug ntug ntawd xwb, ces peb yuav li peb lub. Thiab yam txuas ntxiv uas yam av ntawd ces peb mus muab lub av ntawd los ces peb xuas roob riag tsoo rau lub av ntawd kom nws tawg li peb daim nplais, luaj li ntiv tes ntiv taw, loj me ntsis los tsis ua li cas. Thaum peb tsoo lossis peb tsoo tau cov av ntawd los mus lawm nrog rau peb yam ua ntej ntawd los mus lawm ces peb muab ib tug qaib na, qhov kev siv no no yog poj niam no ces koj yuav tsum muab tus laus xwb os, ho yog tus txiv neej no ces koj yuav tsum muab tus nkauj xwb os. Ces yog tias tus txiv neej mob no ces koj muab tus nkauj, tus poj niam no ces koj muab tus laus. Ces koj muab tua, ces koj tho nram pob tw uas nws lub qab plab mog nrad es koj txhob muab phais. Koj muab tho nrad, ces koj muab cov hnyuv tej hauv kaus los mus, ces koj muab cov tshuaj ntawd tsaug kom huv huv li ces koj muab cov tshuaj ntawd ntsaws tag nrho rau pem tus qaib lub plab. Ces koj coj los tsaws na, koj coj los tsaws rau qhov cub es kom nws siav siav lossis tus qaib ntawd twb muaj ntsis muag lawm, es mam li muab rau tus mob noj. Qhov kev noj no ces thaum koj noj no no ces koj yuav tsum nim no muab tus qaib ntawd dua, es koj xauj lub plawv na yom. Yog tias koj mob plawv no ces koj yuav tsum noj lub plawv ua ntej loo no yom. Noj lub plawv ua ntej loo es tom qab ntawd koj mam li noj zus mus rau ib ce qhov twg ua ntej los twb tau lawm, tab sis tshwj xeeb ua ntej koj yuav tsum tau noj lub plawv ntawd ua ntej no na yom. Thiab koj yuav tsum noj kom puv tsawg tshaj plaws, yuav tsum noj kom puv li peb zaug lossis peb tug qaib no na yom. Yog koj muaj ntau no ces koj noj haj yam ntau tshaj ntawd los nws yog ib qho haj yam zoo rau koj tsev neeg. Yog li ntawd kuv muab tham tham los mus tso tseg li no es peb tsoom Hmoob sawv daws yog leej twg ho muaj mob muaj nkeeg zoo li qhov kuv tham no, no thov caw nej ho mus muab coj los mus siv saib puas zoo rau ntawm nej tus kheej no. Yog ntawm kuv tus kheej no ces kuv twb yeej siv dhau los mus lawm, kuv yog ib tug neeg uas lub plawv tsis tshua muaj zog, mus liaj mus teb mus ua dej ua num qhov twg los kuv nqa tsis tshua tau qhov hnyav mus rau qhov kev nce toj li tsaug leeg ces kuv yeej siv los mus lawm. Ces nws pab tau rau kuv txais txiaj ntsig zoo heev rau ntawm tus tshuaj no es hnub no kuv thiaj li los muab tham li no tso rau saum tshooj YouTube lossis saum huab saum cua no rau peb tsoom kwv tij neej tsa sawv daws tau nrog paub tau khaws coj mus siv mus pab rau peb tsoom Hmoob sawv daws kom peb yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd thaum yuav xaus no thov hais rau peb ib tsoom phooj ywg saum huab saum cua hais tias tshooj YouTube no kuv tseem yuav tham tej dej tshuaj ua ntu zus mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd thov caw peb tsoom phooj ywg yog leej twg xav paub tej dej tshuaj coj mus pab rau peb tsev tib neeg no thov nej ho pab caum kuv tshooj YouTube lossis nias lub taub teg thiab nias lub đăng ký pub rau kuv tshooj YouTube no, kuv yuav los mus tham ntau yam dej tshuaj li kuv paub rau yav tom ntej los mus qhia rau tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd thaum xaus no thov foom ib lo lus zoo rau peb cov kwv tij neej tsa sawv daws, tsoom phooj ywg sawv daws, tej me tub me nyuam sawv daws uas nej caum caum kuv los txog lub sij hawm no los thov foom ib lo lus zoo rau nej, es kom nej khaws kuv tej dej tshuaj no coj mus siv, coj mus pab rau nej tsev neeg los kom yuav zoo mob zoo nkeeg thiab ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej, es peb mam li ho sib ntsib dua lwm zaj lossis lwm yam tshuaj lwm zaj video tom ntej. Es ua tsaug ntau.